lagi kita di poso. Keadaan angin kencang dan hujan. Detik-detik menjelang gempa dengan angin kencang tanpa hujan. Mari ya guys. Oke, ini keadaan poso ya guys. Ini dia makin buruk. Suasananya masih makin buruk. Semakin buruk. Dan sebentar gempa ya guys. Yang ke 1,5. Iya 1,5 ya guys, gempa sebentar. Oh pusing. Ini pusing ayam sudah di luar ya guys. Mana ayamnya? Ayam dan kucing-kucing keluar. Hai pusing. Ya ini suasana di poso ya guys. Angin kencang. Tuh ya guys. Iya, ini angin kencang. Awas guys. Hati-hati guys. Sebentar malam gempa. Jam berapa kira-kira? Jam 4 atau jam 3? Jam 4. Iya, ada orang lewat itu dari gempa bumi. Bukannya guys. Sama orang-orang itu. Au! Patah-patah. Itu ada orang babera ya guys. Guys, itu namanya bilang. Ini keadaan rumah lagi terhambur. Sana sengnya sudah tercabut. Wow. Itu anginnya guys. Dan di pantai Imbo akan berombak-ombak. Dan di pantai airnya naik. Naik ya guys. Ini akan tanda-tanda tsunami ya guys. Inilah keadaan detik-detik gempa dan tsunami. Oke. Dan sebentar malam ada gempa yang yang dia sebesar 1,5 berapa? 5,1. Oh iya guys, 5,1 sorry ya guys, 5,1 sebentar malam gempanya yang akan datang di poso. Selamat tinggal. Dan kita akan keluar dari rumah ini dulu ya guys. Apa ini angin kencang sekali ya guys. Oke, kita akan keluar dulu ya guys. Saya ada bayar dulu ya. Saya tahu apa itu dia bilang ya guys. Ayo kita. Bye bye. Dan jangan lupa di like Dan subscribe. comment, share, and subscribe. Bye.